sai chứ lâu NRC hay rồi NRC hay bạn thao luôn dạ cái mùi nó mưa na miko khiba ina chi tau de na miko khiba ina chi tau de na miko khiba lili chachari ba lamda machi on tok paching kakching districti manung chanba on tok paching maira paibi association khunai kanba lukpi maira paibi ima event singni hauji leibaki oina thoiba ina chi taudana sense thiba yaroi haiba mikok iba yaroi haibagi matang asida aikoi asigi matang da chachabani asida aikoi khangjai mikok thiba haibasi yaroi haibasi aikoi karigumba miyangbi yadaba wafam ama leibang ni hau tawriba sida nam haduna aikoi hauji paliba aikoi sarakarana nam haduna miyangbi mafam da tawira agadi aikoi ju leibang na hauriba iho asida aikoi ju miyangbi saruk yajaduna aikoi miyangbi damakta mayok yaba yaujagani